D'Leit schwätzen oft iwwer d'Zounam vu populistesche Parteien op eisem Kontinent an dobäi bemierke se ganz richteg, datt eis Jugend, eng gutt informéiert Jugend, déi beschte Garantie fir d'Zukunft vum europäesche Projet ass. An si hu Recht. Doduerch, datt een eise Leader vu moar e bessert Versteesdemech fir eise Kontinent vermëttelt, garantéiert een eng europäesch Zukunft. An et ass eminent wichteg, dass dee gemeinsame Sënn fir déi europäesch Identitéit opzebauen, deen net nëmmen op Symboler a Geschichtsbicher berout, mee op Kenntnis vun de Leit, fir datt een dee virundreift. A fir d'Mënschen an hirer Vilfalt kennen ze léieren, muss een hinne fir d'éischt emol begéinen. An dofir huet d'Europäesch Vollekspartei d'Iddi lancéiert, de jonken Europäer en Interrail-Zuchpass gratis zur Verfügung ze stellen, wa se 18 Joer al ginn. D'Zil vun dëser Campagne, deen och Discover EU genannt gëtt, ass et deene jonke Leit Courage ze ginn, datt se den europäesche Kontinent erfuerschen, doduerch datt si verschidde Kulture kenneléieren, nei Frëndschaften an anere Länner schléissen, aner Länner a Sproochen erliewen an den europäesche Patrimoine entdecken. Doduerch kréien si e gudden Androck vun deem, wat Europa konkret bedeit. Ech perséinlech hunn dat och gemaach an jonke Joren. An ech hu schéin Erënnerungen drun. Ech weess nach, wéi ech als jonkt Meedchen den europäesche Kontinent erfuerscht hunn, zu Fouss, mam Bus, mam Zuch. An duerch déi Reesen hunn ech déi kulturell Differenze konnen erliewen. An déi maachen eise Kontinent eenzegaarteg. Haut sinn ech frou, dass den europäesche Budget 12 Milliounen Euro fir 15.000 Interrail-Pass virgesinn huet fir Jonker, déi lo dëst Joer 18 Joer al sinn. Fir d'Zukunft huet d'Kommissioun souguer eng Erweiderung vum Jugendprogramm op 700 Milliounen Euro virgeschloen, als Deel vu Mesurë fir den Engagement vun de Jonke bei Projete wéi Erasmus oder dem Solidaritéitscorps ze stäerken. A wat ass méi europäesch wéi den Interrail? En Zuchreesepass, deen elo schonn all Joer vun 250.000 Europäer benotzt gëtt, fir all Ecker vun eisem Kontinent an 30 europäesche Länner ze erfuerschen, dank der Zesummenaarbecht vun 31 Eisebunn a Fährgesellschaften. Also, sidd Där 18 Joer al oder feiert Där Ären 18. Gebuertsdag virum éischte Juli? Dann zéckt net an drot Är Reespläng op dem europäesche Jugendportal an, fir erauszefannen, ob ee vun deenen Tickete vläicht Ären Numm dann dréit. Kennt Dir ee Jonken an Ärem Ëmfeld, deen esou en Interrail-Pass kéint interesséieren? Da sot him Bescheed! D'Aschreiwungen daueren nach bis de 26 Juni an d'Gewënner wäerten ugangs Juli informéiert ginn. De Pass ass bis zu 30 Deeg gëlteg. Déi eenzeg Contrainte am Fong geholl ass, dass een an engem EU-Memberland mam Zuch fortfiert, dat kann ee jo vu Lëtzebuerg aus maachen, an dass een op d'mannst een UNESCO-Welterbesite besicht, där ginn et der jo vill. Zéckt also net laang, Dir hutt nämlech vill ze gewannen a mir freeën eis schonn op déi schéinste Fotoe vun Ärer Rees duerch Europa. Vill Gléck!